Sino jaga tenin siming Goria ter changnai yang tongo Asia ang tongo Vice President ini state ga yang bazar tongo ikuna hanade yang bazar ga tenin siming changjana tini 15 tarik kena 16 tarik kena angke August star program tongo sinoro hop naitotok samung eba samung borongni do sagra de nang tam sanani sinoro ter ni bagai tam to sanai semua bosor kai payment engkai sentak lai bisi bahino hai obai kana sen kai ni thang to 2 din romoi o mela sulinai engkai nor jotona phai ora sine ot bising te jotona tam to khai di tei wala suglai jate kri khai sem lai lai nyan tei sem takra hinga agi to sen superstar playo takra hinga sen diset khai gaje orchestra tak lai basa khale nai engkai obono tong kesang boya ni bising te sing jotona kesang kai lai dena ni bagai joto sino alaga tei hasal sampani phai joto takuk tei buhuk sine kesing korna